tere tulemast aastavahetuse kolmandasse lahingusse, mis on nii võimas, et me tõepoolest pidime korra stuudiost liikuma teise ruumi, T1 ja siin on meil inimkäpp. Mis on inimkäpp, te küsite? Kohe selgitan. Inimkäpp koosneb tõstukist, koosneb inimesest ja Jürikene, kui sa nüüd teed kätega natuke nii, siis moodustub sellest kõigest inimkäpp. Teist kõigist, kallid mängijad, saab täna inimkäpp ühe korra vaid 15 sekundiks ja teie ülesanne on sellest vannist siin teie selja taga haarata 15 sekundi jooksul nii palju mänguasju, kui kätte mahub. Tulete välja, loeme mänguasjad üle, kes tiimi peale saab rohkem mänguasju, on siis võitnud. No meil Jüri võtab selle kõigepealt basseini tühjaks, teile ei jäägi midagi. Me saame noppimise järel. Aga minu arust Jüri, sinu 15 sekundid on ümber. Tule välja, kogu lugema. Sinu kogus on see ja oli meeldiv. Ja see on ka stiil, millega rokitakse uud aastasse. Kallis sõber Jüri, kas sa oled valmis? Ei ole. Ei ole, jah. Aga sellest ei ole midagi sellepärast, et inimkäpp hakkab tööle, nii et meie astume sammu kaugemale ja tõstame su üles. Oota, ma mõtlesin, keegi teeb nalja. Tere, siin teisel korrusel on ka inimesi. Tere! No see läheb nii kõrgele. Jaa, 15 sekundit on ümmel. Jüri, ole nüüd valmis. Sinu aeg läheb kohe käima. Ta on näinud Jaapani televisiooniga kursis. Ta tuleb pea ees sisse, peakaga. Nii, ja nüüd? Kõik näeb väga ilus välja, Jüri. Just kõik. Kõik näeb väga ilus välja. Nii, kõik läheb! Kõik läheb! Kas teda rohkem ei lased? See ära... Rohkem ei lased! Võta! Alakeha ka tööle, siis ta vahele just! See on üks mehelik koos, mis on! Ai! No kuule, päris äsne! Oja nüüd! Oja nüüd, Jüri! Oja nüüd! Aga sa pead nüüd järgnevalt... Mailis Repsi lapsed ootavad! Ära nüüd naera! Ammaste vahel on konn, jah. Nii, väga tubli, Jüri. Kohe liigutame su nüüd algpositsiooni tagasi. Muidu väga jutukas poiss, aga praegu nad on vaikselt. Issakene! Väga tubli. Alaske, nii, tubli, Jüri. Hoia! See loeb veel. See on alas. No ütleme, et see loeb. Jüri, ma ei ole siin tõgus. See on meie klassikaline lapsevanem jõuluostamist tegemas. Väga tubli. Hästi, nii. No kuule! Tubli poiss. Teeb okei. Loeme üle mänguasjad ja vaatame, kuidas olukord on. Nii, ja mina näen ei rohkem ega vähem kui 23 mänguasjakest, Jüri. Tubli tulemus, väga tubli tulemus. Vahetame nüüd inimkäpp ära. Nii, kallis Robi, ei muud kui sinu kord. Mine üles. Ja teed mulle minna. Lenda, kallike, lenda. Oos! Okei. Oi, kuule, täitsa on küll. On, eks? On, on, see sama koht on. Sõssed kehaligi püksid on pandud. Kuule, seda me ei saa enne keskööd näidata. Seda on asja. See mees jõulud ajal tarvis. See on, kuule, see on juba ju... Oi, kui eba mugav! See on ikkagi alla 16. See on niimoodi. See on alla 16 ja üle 50 keelata. Alla 16. Nii, Robikene, ära keskendu nüüd muule kui sellele 15 sekundile. Hoia püssi, hoia. Hakka ennast juba valmis panema. See aeg läheb väga ruttu. Võta üks. Oi, kaval pea! Väga hea. Väga hea. No nii, nii, nii. Mis need jalad teevad? Oma, oma. Aga mis need jalad teevad? See poos on suppe. See poos on suppe. Hinga vahepeal. Oi jumal issand, palju sinna mahub. Oi jumal issand. Väga hea, Robert. Ära viima võitnud. Oi jumal, hoia. Hoia, tubli. Ära. Ta võitnud. Ta võtti. Ai, aga see ei tule koju kõik. Kukkuvad ära midagi teha. Ei, kukkuvad. Kukkuvad vaikselt. Kui mõni kukub ei ole hullu, meil on 50 tükki päeva. Ai, kukkuvad! Ai, kukkuvad! Ai, issad! Oota, ta on palle ka toonud, aga see ka loeb. Jaa, ikka. Loeb palli tõepäeva. Need ei loe. Ei, ja näe. Oi! Tuli ära. Hästi, kukkus õigesse kohta.
lase nad siia nüüd maha . Oi , oi kui tubli poiss . ei lugenud , küsime žüriilt kohe üle . nii tubli . see oli palju raskem , kui ma arvasin . Teie tiimil läks väga hästi , Robert tõi ära ei rohkem ega vähem kui 31 mänguasja . nii et . kuule , kui on antud . edu on saavutatud . vahetame taas inimkäppa . nii , Henrik , selleks , et vastastiimiga viigistada , on sul vaja ära tuua 8 mänguasja . nii et kui tahad viigis olla , siis toimi nii ja kui tahad võita , võta rohkem . oled valmis ? olen valmis . mine . ja ilus hetk , ilus hetk . kuulge , tunne , et viiakse teise kohta praegu . see on see , mis me kokku leppisime . sina jah , lähed hoopis , sa lähed kaarega . sa vaata , milline kena keha valitsemine . sa oled siin minestanud . ongi , Hendrikut ei ole enam . sina küll otse siia sisse ei tule . kuule , ma tulen mingi nurga peale . nii , sa võid vahepeal minestada , aga niikaua , kui sa oled tagasi meie seas alla jõudes , ole valmis . mänguasjad , tasuta mänguasjad . noh . ja rahulikult 15 sekundit on sul siis aega . ossa , mis ta taktika , väga huvitav . kas mulle tundub või on ? ossa , kurat , kuule , kus mahub ikkagi , mahub ikka usinalt . oma , no nii . ei hakka . päris hästi . see pall on seal väga kange . see pall ei püsi seal , see pall ei püsi . ja ma olen valmis . Henrik , ära oma eluga riski , sa ei saa hingata ju . ma olen valmis , kui see pall tuleb , siis . nii , siin on 2 kaotust . hoia , hoia , hoia , hoia . oi , kui hästi läheb sul . Henrik , ma arvan , on ammu teaduse kaotanud . ära räägi praegu , sa kaotad mõned mänguasjad muidu . palli ära , uskumatu . nii , ära veel lase , ära veel lase . see pall . nii , aga nüüd vist võid hakata vabastama mänguasju . jah , lase lahti . nii , tubli , väga hea . kuule , ma tulin pool tundi tagasi seal . see oli muidugi vale , et 3 tükki endale ise näkku suruda , et selles mõttes , et panin ennast hetkeks magama . me olime natuke mures su pärast , aga ma näen , et kõik on hästi , nii et loeme üle mänguasjad . nii , mänguasjad loetud ja Henrik , sina tõid vannist välja 33 mänguasja , kõige rohkem seni . tubli , Tõnis , oled sa valmis ? jaa . nii , vahetame siis positsioone . Tõnis , mina usun sinusse . mina ka usun sinusse . 26 , mis te siis ära ei ole ? too ära ja olete võitnud . jah . jah . oi , aga palun , laseme su siis asja kallale . ma olen näinud filmides . niimoodi inimesed lähevad . nii minnakse . panen need , Tõnis , sinu jaoks mõnusalt siin nurka . no tõmba need kõhulihased läbi muidugi seal juba . ma juba harjutan . siin laske alla , see on hea koht . ja ma . siit saab palju . ja ega ma ei näe ka ju . ega ma ei näe ka , kus . ma vaatan , kuidas mul see seis on siin . Ei, ma arvan , Tõnis , ära üle mõtle , sul on 26 vaja neid tuua , 2 tükki särgi sees ei aita . veel ei ole paigas , aga mees juba möllab . väga hea . ai , kui huvitav . aja nüüd kõhurehas punni , saad veel juurde , veel juurde , veel juurde . tõmmake ta ära sealt . ta on sõltlane ju . tooge sõltlane välja . tooge sõltlane välja . oi kui hea . ära nüüd jumala eest liiuta . issand jumal , siin ei jäänudki midagi basseini ju . ära naera . ära kinga palun . ära lase neil ennast . ära lase midagi just . hoia kõvasti. Valu grimass on näos . oi kui tubli . ära kuula . nii , kukkus tooni . oi . nii , need on natukene mängust väljas , aga siin ülejäänud jäävad . no võimas . võimas . särgis oli ka veel . ikka inimesel on antud . nii . ja Tõnis , sa võid lasta nüüd mänguasjad vabaks . hästi . mega tubli . minu kangelane . no nii , kallid sõbrad , XS Mänguasjad tõi teile terve vannitäie mänguasju . Teil oli võimalus kõik nad välja tuua .
Te tõite natuke vähem. Me juba teame, et Jüri ja Henriku tiim tõi täna ära väga tublid 56 mänguasja. Ilus tulemus. Nüüd oleme lugenud ära ka Tõnise saavutuse. Tõnis, kas sa hingad? Ja. Sul on kõik väga hästi. Mul on kõik väga hästi. Sa päästsid täna päeva sellepärast, et Robiga kokku kahe peale tõitad ära 69 mänguasja. Yes. Mis tähendab seda? Sa ei jõua mängida kõigi. Mida sa krabad nii palju? Sa tahad öelda, et sa jõuad kõigi nendega mängida. Pole midagi öelda, 69 meie number. Oi, kui ilus. Seda me nägime Robi ülesminekus. Robi 31 ja Tõnise 38 juurde. Selline on siis tänane tulemus.